Nôl â ni i'r canol. I ni fel ioios heddi, David. Nôl ymlaen, nôl ymlaen. Dipyn o gystadlu. Oes, ond newn ni sefydlu yn y canol fan hyn ar gyfer Pencampwriaeth y Merlod Cymreig, yr adran B, i'ch atgoffa chi, i'r meirch, yr ebolion, neu'r adfeirch, yn mynd ben yn erbyn I gilydd. Mrs Megan Lewis yn y pinc, a'r het fi yn beirniadu o frydfa Cwrt y Cadno. Wedi dod nôl, mae'r march buddigol ar un oedd yn ail, ac hefyd pencampwr y stoc ifanc o cystadlu ddoi, felly 3 yn cystadlu am y wobr yma. Wy'n mynd I ofyn I ti'n weddol gynnar, achos wy'n credu bod Megan yn eitha penderfynol. Pwy fydd y ti yn rhoi dy garden goch? Dwi'n meddwl Heniar Derringdow, sydd yr un glas, y march glas. Ac gyda rhyw feddwl sydd dyna bydd y teip fi ddim mynd amdani, ond mae'n debyg bod penderfyniad wedi wneud. Elmig a gweld os wyt ti'n gywir. David Oliver, dyna pam wyt ti yma. Y gwybodaeth I gyd yn fan hyn, Helen Cymwal. Gwybod. Fe ddysga I dydd. Na, y march arbennig iawn yn edrych yn arbennig. Sgôp yn Gymreigedd. Sbi ar pen ar y Sioe yn ben uchel. Mae dal I hun yn arbennig. Heniarth Derringdow o'r march Heniarth Woodwind a'r gaseg Rhosod Dorti. Heniarth Woodwind yn Pencampwr yma yn 2014. A mae'r wyneb yn ymbert. Yndi mae o. Mae wedi cael ei cynhyrchu'n arbennig o dda gan Simon Charlesworth sydd does na'r un wedi cael ei ddangos yma dros y dyddiau dwytha sydd ddim wedi edrych yn hyfryd ac yn arbennig o dda gyda Simon. A Heniarth hefyd yn frydfaen ni'n glywed yn aml iawn, flwyddyn ar ôl blwyddyn. Ie, yn gyson yn y hyn maen nhw'n magu. Welsh Ponies hospitality gold medal and the Pencampwriaeth trophy. And the reserve goes to the 3-year-old coach, 450, Sandy Anderson, Distildown, Madison. Gyda ni felly Pencampwriaeth Gwrywaidd, yn yr adran yn y sioe dros y Gymraeg yn ddigon, mae Heniarth Derringdow o un o'r Matt a Cecilia Olsen Cipio, Drws Gwrywaidd gyda ni medal ail yn y deithnas y Merlod a'r Ponies Gwrywaidd. Now then, as they come in, the judge, Mr. David Coffers, will look at them again. And it's the first time we've had these driven exhibits of this number in the Royal Rush. And that's the grateful way to the Carnarvon, Post County, and especially the Carnarvon Ambassador. Diolchgar fod pen I Sir Gaernarfon, ond o wedi I Rhys Griffith, Rhys Gennar y gymdeithas eleni, a mae gyda'r ffrindiau wedi'n trefnu a wedi sicrhau bod yna ddysgau cryf o gyffuriau trwy'n sy'n gweithio eleni. If you really want to see a spectacle, walk down to the heavy horse village. You can speak with all these guys, you can touch all these horses, and you can speak to all the horses as well. It's well worth the visit. The sponsor for the Shire Horse Agricultural Vehicle was the Dutch legislator Mrs. Miles Jones. It is an eminent of the non-office covering the payments of the sector. We're very grateful for her sponsorship. Now, Mr. David Coffin, we got in, to know anything else about Sioe there. Sioe there, all you. Maybe Saturday, Tottenham, and everything takes forward. And dangos iddo fe, bod y cyffredin yna gallu gweithio yn y cyffredin yn y cyfnod.
Ychydig iawn o bobl sy'n profi'r wefr o ennill yn y prif gylch, ond dyna'n union beth nath heniarth Daring Do heddi. A llongyfarchiadau mowr iawn i Simon Charlesworth yn dangos a'r perchnegion Matt a Cecilia Olsen yn ennill y dosbarth ar Pencampwriaeth hefyd i'r Merlod Cymreig yn y meirch yr ebolion a'r adferch.